Яков Ухсай ячӗллӗ культура керменне паян Хӗл Мучипе Юрпике ҫитрӗҫ. Ачасене чӑвашла саламларӗҫ вӗсем. Наци конгресӗ кӑҫал пуҫласа республикӑри ачасене чӑваш елкине пуҫтарчӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе хӑйсен тӑрӑшулӑхне пур енчен кӑтартнӑ шкул ачисем, вӗренӳре ӗлкӗрсе пыракансем, конкурссемпе олимпиадӑсенче хастарлӑх кӑтартнисем, чӑваш чӗлхипе культурине юратакансем паян Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ Ҫӗнӗ ҫул уявне килнӗ. Ҫавӑн пек вӑл ачалӑхри вот самантсем вӑл астуса юлнать, ӗмӗрлӗхе вӗсем юлаҫҫӗ. Вӑл ҫавӑн пек питӗ лайӑх пулмалла пек туйӑнать. Пӗрре кӑна мар ун ҫинчен калаҫнӑ. Ачасене вӗсене пӗчӗкрен вӗрентсе пымасан кайран вӗсем чӑвашла та вӗренмеҫҫӗ. Вот халӗ ҫавӑнпа эпир ирттеретпӗр чӑваш елкине. Илемлӗ чӑваш тумӗсем тӑхӑнса ачасем сцена ҫинче те, чӑрӑш тавра тӑрса та Ҫӗнӗ ҫул сӑввисене каларӗҫ, юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Вырӑсла уяв ирттерме ансат. Интернетра хатӗр сценари тем чухлех. Ача сачӗсемпе шкулсем ҫак ҫӑмӑл ҫулпа кайма пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашла юрланине илтме хӗн. Чӑваш чӗлхине вӑтанмалли ҫуккӑ, эпир чӑваш ачасем. Мӗн тери пӑхма илемлӗ шурӑ юр ҫине, эрешлет вӑл питӗ тимлӗ пӗтӗм тӗнчене. Ҫӗнӗ ҫул васкать ытарлӑн, шаккать алӑкран, хуҫаланса ӑсатать вӑл кив ҫула ялан. 2015 ҫулӑн палли шурӑ сухаллӑ качака та ачасене савӑнтарчӗ. Йӗркелӳҫӗсем вара Ҫӗнӗ ҫул уявне кашни ҫулах ҫакӑн пек пысӑк йышпа кӗтсе илме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.